Хьо вуьйцу хӀиза? И муртади, а? Хьо вуьйцу? ХӀораммо хьо бу боху цхьа радикальный бусалба нах, цара эр кхир ду аьлла шен вистхуьлуш вуй. Да, вистхуьлу. ТӀаккха Пхьармата, Хизар, хьо шу шиъ орца чохь вай, и къамел дечу хенахь. Пхьарматас элира, Дела, и шен куза хӀума ара а яьккхина, ласта а йина, короче, шен нормально Ӏаш вуй кӀант, короче, образно говоря, типа, вита хӀума дац. ХӀинца хӀуд тен тӀе вагӀа гӀерташ со. Ткъа со юха тӀаккха ма аллара, со ламаз деш вара аьлла, со нохчаца хила йиш йолуш ма вац со, вац. Со нохчи а волуш, ламаз деш хила йиш йолуш ма ву со, вуй. Дера ву, нагахь санна къобалдина тӀе а лаьцна дуй хьо, хьайн нохчалла дуй хаьаш, цхьаммо хӀума ма ца боху, дуй. Хьо, хьажал, хӀинца муха элира там и ИбрехӀимас? Ахь дӀагӀортийча ког буй, ахь дӀагӀортийна болу ког ахь цхьана новкъарло еш хилча дуй, и ты нарушаешь, ты этот, права других дуй, эр ду-кх вай дуй. Цундела хьо и нехан некъаш хедош ма ваций хьо, вуй. ТӀаккха, это твоё личное, дуй, хьайн дело, хьайн ламаз де, хьайн просто нохчи хила. И всё. Цхьа хӀума ма даций. Ламаз деш, нохчи хила йиш йолуш ву хьо, но бусалба волуш нохчи ма хила хьо, хьо а дича, хьо а леладахь, я либо бусалба хир вац хьо, амма алар, хӀокху чохь болчара эр ду аьлла. ХӀокху чохь болчара шайн бусалба динан тӀе а тевжина эр ду, и нийса а хир бу уьш, бакъ а хир бу уьш. Хьо хьайн коьрта чохь цхьа дин создать а дина, нохчи а волуш, цхьа ламаз хьац иштта цхьа синкретизмийн дин лелош ву. Амма бусалба хила ма веза, полный бусалба вуй, и цкъа а хилур вац нохчи, цунна бакъ яц нохчи хила. Нохчи кхин хӀума ду, бусалба, нохчи, и шиъ а ша дуьне стигал санна тайп-тайпана хӀумаш ду уьш. Цхьаьна догӀуш хӀумаш дац уьш, вовшийн тӀом болуш хӀума ду уьш. Нохчалла адамалла ю. Адамалла ю, ша долу хӀума Дала кхоьллина ду, къасталуш долуш. Бусалбалла хӀун ю? Вай санна тӀедогӀур доцург, вай санна ламазаш деш боцург, вай санна и деш боцуш болу нах байа магош, церан бахам хьабаккха магош, церан цӀий Ӏанада магош хӀума ду. ТӀаккха и нохчаллана дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. Нохчалло къобал ца до. Пхьармат, цхьа хӀума ала мегий. И нохчалла цо и лелош делахь, и дуьххьара тоттуш делахь, дуй, мусульманин ма ца хуьлу, и дац, он же, наоборот, дуьхьал ца хуьлу и цунна. Бунчура аро валар санна хӀума ма хуьлу и. ТӀаккха гой хьуна хӀинца хаттар делча шуьга, кхузахь цхьа а агӀо ца нисло. ТӀаккха башхалла хӀинца суна хезаш йолу хӀокху чохь йолу политика царний, хӀокху чохь йолу политика аьлча, массарна тӀекхуллуш хуьлу аса хӀинца Хизар ахь бохуш дерг, Пхьармаца бохуш дерг, цу политика царний. ТӀаккха иза же радикалаш, чеченский радикалаш шу а ма хуьлу, хӀунда аьлча, аса юха тӀаккха аса и Дела, и сан вероубеждение ю, цара ма-аллара аьлча, шу дика кхетийта, Ӏакъида. Сан сайн Ӏакъида ю иза, аса и муха деш делахь, аса хьанна деш делахь, аса Дела цхьаъ веш, цунна ламаз деш ду. И дац хьуна, и дац. Хьайна ма-тто ахь ле, но ахь догге кхечаьрга хьо баха волаваьлча, кхечо эр ду, хьажахь, накъост. Иштта ца догӀу и там это. ТӀаккха муха ду и аьлла, цхьа цумнаш ма дуй, хьан элчано, там нагахь санна хьайн къоман воккхавуьйш валахь, хӀун динарг, минах динарг, тӀаккха и ахь къобалдан дезар ду хьан. Это твои права, хьайн гӀуллакх ду хьан, и дахь, ца дахь. Там много чего есть, дуй, тӀелаца деза, ахь дӀатоьттуш, хьайн хаз-хаз. На самом, ала. Ала, Пхьармат, ахь дика объяснить дийр ду и хӀума ас. На самом деле, цхьа радикализм яц, цхьа хӀума яц, хьоьга хьо хаттар дина, ахь хаттар дича хьоьга ма-дарра жоп делла. Хьуна и хазахетахь, ца хетахь, дерг ду и. Бусалба волуш нохчи хилалур вац цкъа а. Это факт. ХӀунда аьлча бусалба дино, вай, хӀинца цо мел ма гуш долу хӀумаш со охьадийца воллахь. нохчаллин юьхьӀаьржо ю бусалба дин вообще, как это? Причём тут радикализм и радикализм? Цунна ца хаьа, там, ца хаьа иш хир ду и хӀума, хӀунда аьлча нохчалла дӀа а хӀоьттина, нохчалла царний дӀаваха волавелча, ислам царний дӀа ма ца вахало и. Он этого, наверное, не понимает. Эца юкъара хазниг хьа а оьцуш дуй, иштта дӀаваха волавелча, шен дагахь, шех. И шен и леладуш, леладалур ду цуьнга и шенаг, и цхьа шен коьрта чохь цхьа хӀумаш дина. Цо аьллачунна вай жоп делла хила йиш йолуш ву хьо ламаз деш нохчи. Но ас юне сайга добавить дина, бусалба волуш хилур вац аьлла. Иза факт ю. Это факт. Постепенно придёт к этому сам. Со ваша, ахьа ник хийцо е заблудился или бракованный аьлла. Ши вариант яц вайшимма. Сека ю. Оскорблять ма ве, оскорблять ма ве, ник. ХӀа, со оскорблять ца ву хьуна, Хизар, со оскорблять ца ву хьуна. Со йолуш ник се оскорблять ма ву. Хизар, со йолуш ник се оскорблять, так ас ма ву, так со оскорблять ву ца ву се. Нийса кхета. ХӀей, хӀара дӀасаца иза ваш, ас дехар дан ешаг ша этта бала, вистхилийта со, ас Хизар царна, Хизар тӀаккха. И хьо воцург хӀинца ас хаттар делла дела, шуна жоп луш ву хьо, амма и хаттар ца деш, цхьаьнгге хӀумма багӀа ца бохуш, Ӏад ийча, суна хӀара хене валлалца, суна, цунах зе ца хилла ас деш долу ламаз царний, ас деш долу Ӏибадат царний, юха сайн нохчалла дӀакхехьа. Суна цунах цкъа новкъарло ца хилла. Ас бохург-м со хӀун ала чу хьо, со параллель хотел привести. Меттехь цхьа хӀума ала мегар дарий, цхьа хӀума. ХӀаъ, маьрша чу ладугӀуш ву со. Бехк ма биллахь. ХӀинца ахь хӀо меттехь, ахь хьо дӀакхоьхьуш ма дуй ахь. Ахь зуда ялор ю хьан бераш, ахь деш дерг хьан берана гур ду. ТӀаккха и бера ахь лелош дерг дӀакхехьа гӀертар бу уьш. Но хьуна ца хаьа хьан бераш хьан коьртаца царний, хьан хьекъалца царний кхоьхьур дац и. У них будут другие возможности, они будут по-другому. Ахь неподсознательно хьайн и доьзалан, ахь доьзалан еш йолу и ущерб дуй, ахь хьайн нохчийн къоман еш юй, хаьий хьуна, на будущем дуй. Хьан ши кӀант хилла и, цхьаъ хилла и дуй, там, это будущее чеченской нации дуй. А хьоьга хьоьжуш, у них другие, они начнут чистый дуй, ислам начнут, эцтет бахка гӀертар бу, иш это будет продолжение дуй, вот это зла имперское. Кхечу хьуна сан хезар. Просто и хаа деза, эцун дуй, там, короче, хьо хьекъал долуш кӀант ву хьо, кхетар ву аьлла хета суна, хӀунда аьлча это взаимосвязанный жизненный путь ю и. Цундела дуй, Ӏайха тахана дийр дерг, будущее сан доьзал и бала хир буй те, пайдана хир буй те сан къоман аьлла дуй, эцун ойла а еш дуй, дан деза ахь. Масал далор дара хьуна, масал далор дара ас хьуна тӀаккха хӀинца, хьан оьцу вай гӀазкхи верг, американец верг, европеец верг, уьш церан да-нана, церан дай, дедай, ворхӀе дай бусалба а боцуш, бусалба дин тӀе эцна бан ма буй царна юкъахь. ТӀаккха церан дай-наной керста хиллера аьлла, бусалба дин тӀе ца оьцуш ма ца Ӏийна уьш. Иза хӀора стеган шен убежденеш хета цунна. Но юха тӀаккха со кхиъначу доьзалехьа, со кхиъначу хӀусамехьа, хӀара охьа ма-диллара, ас сайн доьзална хӀара охьаделахьа, тӀаккха цунах цхьа зен-зулам хир дац. Зен-зулам хир ду, ахь хьайн доьзал дӀа а тесна, ахь царна тӀехь Ӏуьналла ца дахьа, тӀаккха хьан а веана цхьа Абу Хурайрас цунна тӀаккха и дийр ду, цунна Ӏуьналла дийр ду тӀехь тӀаккха. ТӀаккха цунах Абу Хурайра хир ву, тӀаккха цо шен йиша цхьа Ӏарбочуьнга маре йотур ю. Иймо сигаьрка уьш волу нохчичуьнга йогӀуьйтучул а, ийман долуш волу Ӏарбочуьнга йогӀуьйту гӀолла ду суна аьлла. ТӀаккха со ала гӀертарг-м, иза хьоьга зависит деш ду. Хьо ала гӀертарг, хьуна моьттуш дерг уже хила даьлла, цуьнга хьажа хьан хьекъал далахь, хьажа-хьажан масал оьцур ду ахь, да цхьаъ и ахь хӀинца буьйцуш болу и хьайн пал буьйцуш цхьа. Цхьа вообще пал ма бу ахь буьйцург. Ламаз дой, сан сайн кхетам буй, сайн охьа ма-диллара леладой. Хьо вообще интересно вац. Я хьан мнение интересно яц вообще. Дуьйцург бусалба дин ду, и нохчий хила йиш ю, и дин лелош ду. И хила йиш яц, это установленный факт. Хьо хьуьлла хьай цхьа хӀумаш лелош ву цхьа, юха тӀаккха боху, хьан хьай цхьа дин ду. Ахь дуьйцург бусалба дин дац, хьо дукха вара, ахь мел чӀогӀа ламазаш да. Именно ахь бохуш долу хӀума, тхан дайша хьан ма-даллара ду хӀара бохуш, хьа а далийна. БугӀа боьттина, почва подготовить дина, хьан тӀебахкийтина бу къурайшиташ. Уьш хьан тӀебаьхкича, хьо ара ца волу. Хьо араваьлча, хьо тухий дӀа а къажо, я кхидӀа бо биснарш буй, цаьрга олу цара, хьан доьзаллига олу: «Хьан да бусалба ма хилла, шу вара дайша бусалба ма хилла, вай бусалба дин тӀе ма эцна», олий хьалха тептар охьадуьллу. Хьуна тӀехула дӀахиларх Къуръана, хьадисаша хьан доьзална ца хуьлу уьш, хӀунда аьлча уьш ша тешачунах боккъал тешаш ву даггара. Цо бух лоху, цо бакъдерг лоху, цунна и бух хьакарбо, цунах полный будулак хуьлу. «Аллаху акбар!» олий, ара а волу, шегахь жима доьналла далахь. Цхьа кхоьрпас ялахь, я кӀилло ялахь, гӀазкхашца вер ву, я вукханахь вер ву, я жирошах а вел, ахчанах а вел, я кхера вел, ле ца леш, ара ца волуш. И цхьа агӀо хир ю цунна, и шина декъе бекъалур бу-кх уьш. ХӀорш предательш ю, хӀорш кхерал паснаш ю, хӀорш тӀом бан ца яхьана, яларах кхера а елла, гӀазот ца деш, йохкаелла хӀумаш ю. ХӀокхара и бохуш, вукхара, короче, шайн иштта цхьа а хӀума доцуш, шайн флаг хьала ойуш, любой метте чу а боьлхуш, шайн полный бусалба хир бу хила ма безара. Ахь деш дерг зе дац бо, ахь деш дерг доккха зе ду. Ахь къоман юкъа и боьхалла ю, и ю дӀакхоьхьуш. Хьо бусалба а воцуш, со бусалба ву бохуш. Уже хьо бусалба ван а волуш ахь и лелош хилча ша ду. Кхетий, тӀаккха хьоьга объяснить ваьзна, а вас тхо метте хӀара, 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 хӀара берш доцург ду хӀара къобалдеш ву боху ахь. Эццехь цхьа хаделур ю. Ахь хӀинца ахь дуьйцург хӀун ду, а? Ахь дуьйцург хӀинца вообще доккха зулам ду. Цхьа дехар дара со, цхьа марзо йолуш. Цхьа марзо йолуш дистхуьлуш дара, ахь цхьа пала буьйцуш вуй, кхин дуьйцуш вуй бохуш, хӀинца ахь хьаэли, ас дӀаэли, марзо йойр ю, ахь ца алар дехар дара со. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг, со нохчо ву, со бусалба стаг а ву, со нохчо хьалха даьккхина ду, ахь со бусалба вац, ахь со бусалба хуьлуш вац бах, хӀинца хьуна тӀе а кхаьчча, хьоьгара, я со нохчо хуьлуш вац бах, я хьо со мах хадабеш ву, хьо бусалба валахь, хьо нохчи вац бах ас лично. Цхьанна и хьан мнение ю, и хьан мнение ю. Сан мнение яц, и нохчичунца догӀуш дац, марехь болу зударий тӀом тӀехь карабаьхча уьш дӀанисбо. Вай хаьа суна, ас къобал ца до бах хьоьга. Хьо, ахь къобал ца до, хьо бусалба вац-кх тӀаккха. Ахь со бусалба ву бахар, гӀуллакх ма ца хуьлу цунна, аят, хьадис къобал ца деш, куфралла деш, аяташна, Аллахьи дошна, пайхамари дешнашна куфралла деш, нагӀост. Юха боху, ахь буьйцург пал бу, хьан лаахь хаза хета, хьан лаахь хала хета. Ахь деш дерг доккха зулам ду, чем оцу нахала, хьо и дин цӀандеш ву, нохчалла тӀе а хьоьхуш. Иштта и нохчалла дӀа а делла, дӀадаьхкинарш буй, и дин цӀандеш. Царах верг ву хьо. Хьо хало ву оцу нахала, кхетий хьо? Хьо кхетахь, кхетар ву, ца кхетахь. Хьоьца царна со тур даьккхина хьоьца, хьо нохчо ву аьлла со хьоьца летташ вацахь, тӀаккха цундела хало ву хьуна со. Хьоьга юха тӀаккха бах, пал буьйцу бохуш, ахь ма дийцахь, хьо летташ вуй, хьо летташ валахь, хала дац, дуьхь-дуьхьал гӀуттий, эца вуьш верг, дӀадоьрзу иза. А хьо летташ вац, хьо хӀун деш ву? Хьо чуьррани троянский конь хӀун ю хаьий хьуна? Троян елла йолу конь. Вот и конь ю хьо, кхетий хьо? Конь ю-кх хьо, ма дийца хьайга, ма дийца аьлча, хӀума шу дуьйцу ахь, ма еа, ма Троянский конь хӀун ду хаьий хьуна? Собар де, цхьа минута. Саваш, хаьа, шадерг хаьа, цхьа секунд лойш хила дац, Дела, сих ду вай. Саваш, хӀун боху хаьий хьуна? Цо Хьармат хӀун ала гӀерташ ву хаьий хьуна? ХӀинца ахь элира-кх, бусалба а волуш, нохчи а волуш, бусалба а волуш, хила ца мега со аьлла. Это похоже на, допустим, хӀинца возьмём хӀинца христианскую религию, церан бу-кх, католикаш бу, православныйш бу, цхьа хӀун динаш бу, цхьа минехь динаш бу, то есть цхьа сектанашна декъа а белла. Цара хӀун дина, шайн культурный особенносташка хьаьжжина, шайн кхетаме хьаьжжина, шайна и дин подогнать дина цара. То есть, как они считают правильным, Цара иштта подогнать дина, собар де, Алихан. ТӀаккха цара иштта дина. ХӀинца ахь дуьйцург иза ду. То есть через нохчалла отфильтровать дина хуьлу цхьана хенахь, там, с 90-х, 80-х, 70-х годах хилла долу бусалба дин бохуш цхьа хӀума, ну, бусалба дин это не имеет никакого, на самом деле, отношения, ламаз, мархий ду цигахь, и шаьш кхета а ца кхеташ, дийшаш хилла Къуръан ду цигахь, но остальное кхидӀа мел долу хӀума, хӀинца хӀара ша ма-дарра, хьан гучу ма даьллера, лай тӀе телларг санна, короче, хӀара муха ду. ТӀаккха современных реалиях цара ма леладарра, и дин леладан бусалба а ву, нохчи а ву, бусалба а ву бохуш, и дӀалелар ца хуьлу, не получается так. Просто мы оказались на распутье, грубо говоря. Налево пойдёшь, цхьа хӀун диниг будет, направо пойдёшь, цхьа минехь диниг будет, олуш, цхьа сказкаш чохь цхьа хӀума хуьлурх. И санна хӀун иштта оцу перекрёстке дӀакхаьчча вай тахана, барт дӀагӀоьртан вай. И дӀа хӀунда гӀоьртан? Цхьана агӀор бегӀаш, короче, вукхеран цӀий хьанал деш бу, вукху агӀор бегӀаш, вукху агӀор болчеран цӀий хьанал деш бу, хӀорш а вовшийн бай беза бохуш, кхин цхьаъш бу, тӀаккха къам дац хӀара, хӀаллакьхуьлуш ду. ТӀаккха шен кхетам царний хӀаллакьхуьлуш ду, не просто хӀаллакьхуьлуш ду вай, вай хьуьлу бух, вай институт ю, вай фундамент ю, вай нохчалла хьуьлу вай дайша хьадеана долу. Цу тӀера дуьйна цхьаьний шен семья чуьра полностью дӀахӀаллакьхуьлуш ду вай. Цундела кхаьчна ду вай хӀокху хьоле. Цундела бохуш ду тахана, или иштта ду вай, или иштта ду вай, короче, определиться де. ХӀунда аьлча, ахь определиться ца дой, хьоьга цара ма боху, кхана Бараев Ӏарбис гина хьуна цхьана баккхийчу нахана хьалха веана, меркӀел пӀелг бетташ, короче, Къуръан охьа а диллина, Дала хӀара боху, хӀара боху бохуш, короче. Иштта момент хир ю. Не сегодня, завтра он наступит, не завтра, послезавтра он наступит. И опять у нас те же самые грабли будут. ХӀинца вай меттиг юьту, мы оставляем почву, чтоб завтра утром наших детей... Не-не, да, али танца, вашин, вашин. Дика ду. И на распутье ду вай тахана боху ас. Цундела надо определяться или туда, или сюда. ХӀунда аьлча оцу маймуно ма-аллара, короче, цхьа аналоги, анекдот хаза хир ду хьуна, лево аьллакх, красивые в одну сторону, умные в другую сторону, акхаро екъало аьлча, ша акхаро екъаелла, маймал лаьтташ хуьлу, тӀаккха обезьяна, ты чё не уходишь аьлча, да я не знаю, бохур бах цо, я и красивая, и умная. Цунах гӀуллакх ца хуьлу. И ду вай боху. Хорошо, со кхета ву. Но просто зачем из крайности в крайности? Тахана цара боху хӀинца, радикалаш бах, тахана 9 шо кхаьчча, пайхамарс йоӀ ялийна, хьо и къобал дан дезаш ву, ахь ца дахь, хьо бусалба вац боху. ХӀунда вац со бусалба? Сан даго и тӀелоцуш ца хилча и хӀума, ас и къобал деш дац, со бусалба хӀунда хила йиш йолуш вац со? ТӀаккха аша бах тахана хьо ламаз деш валахьа, хьо нохчо хила йиш йолуш вац, и хьо нохчо волуш, хьо бусалба хила йиш йолуш вац. Иза сан даг чу а ца хьоьжуш, хӀара нохчийн къоман вай общий гӀуллакх дуй, нохчийн къоман дерг, и тӀетадеш, хаздеш, тодеш, дӀадоьлхучу меттана, вовшен дага чу а хьоьжуш, вероубежденешка а хьоьжуш, и цхьа, и интимный хӀума ду ас ма-аллара, и юха-юха оцу хӀуман чохь копошиться дешчул а, вай хӀара нохчийн къам тодеш, хаздеш дӀадаха дезаш меттана. И вероубежденеш хьоьжуш, вовшен хьуьлчо бах, хьо хила ма веза бусалба стаг вац, цхьамма бах, хьуна пайхамар дукха везий хьайн дела а, ненал а бах, ца везар бах, суна муха везар ву сайн дела а, цкъа а гина а воцуш стаг. ТӀаккха хьо хила ма веза бусалба ма вац, ну, вац, а вац, хӀун де ас тӀаккха. Ну, просто почему хьо кхуза веача, нохчий бу бохуш болу, вроде бы демократичный а бу, нохчий тобанна хьо юкъа веача, хьо ламаз а деш, хьо нохчо хила йиш йолуш вац, хьо палла беш ву, хьо троянский конь ю бохуш, цхьамма къамел до хьоьга, хьуьллий дӀавохча, хьо ширк деш ву, хьо, короче, я не знаю, цхьа агӀо ма бац кху гӀуллакх. Хаза цхьа золотая середина хила йиш йолуш яц хаза. Ага. Яц, яц, не бывает такого. ХӀунда яц хаьа, опять мы же видим последствия 300 лет, хотя бы вайна йовзуш йолу истории, вот последние 300 лет, хьаэцча, с насаждением этой религиозной идеологии у нас постоянно идут проблемы. И проблемаш дӀайовр йолуш яц. Понимаешь? Ну да, хьан даго тӀеэцна, допустим, ламаз там тебе нравится, да, там, цхьа Делаца къамел до ахь, цхьа хьайн кхетам бу хьан дина, хьан интимный хӀума дуй, хьан личный хӀума дуй, цхьа а шеко яц цу тӀехь, сомнение яц. Но проблема в том, что твои дети будут это видеть, и ты им будешь говорить, что нохчий ду, что бусалба ду. Потом Придёт какой-нибудь араб со стороны или там какой-нибудь ещё другой какой-нибудь бабуин и скажет: «Хьажал, и шу да вуй, и мушрик ву шун, и цхьа хӀун диниг ву шун, и цхьа минехь диниг ву шун, и бусалба вац шун, и джахил ву шун. Аша шу бусалба ду боху, боху. Боху ахьа, короче, хӀара, хӀара, хӀара къобал дан а деза, тӀелаца а деза», аьлла. Всё, эццехь дӀадер ду и, понимаешь? Хьан дика ойла юй, и дӀахедар ю сразу. Хьо вообще цхьанна, хьоьга вообще ла а дугӀур дац. Хьох мостагӀа вийр ву. Хьан доьзална хьох мостагӀа хир ву. Оцу тӀе догӀу и. ДогӀадо и, семья йогӀайо, къам догӀадо. Итог иштта хуьлу цунах. Хила ма хилла вайн, гуш ду вайн. Ну, так, хьоьга хаттар ду сан. Есть такое понятие: душа всегда ищет Бога. То есть душа нуждается в Боге. То есть и Дела вай кхоьллина, вай нохчийн Дела валахь иза, я Ӏарбойн Аллах валахь иза, я христианийн и валахь иза, Святая Троица, я без разницы. Душа ищет Бога. То есть она в нём нуждается. То есть моя, да, не потому, что я хочу замаливать свои грехи, а есть такое состояние. Так, в таком плане, если, то есть в такой ситуации, хӀун дан деза ахь? Хьо цхьа дина дош. Я просто, я не представляю себя, сюда вон, цхьана, чу вон, вайора, церковь чу вон, что я ставлю там свечку, там, за упокой или там, Вот у тебя, видишь, вот ты обязательно с одного стойла, ты себя ставишь в другое стойло, иштта ала хала ма хета, то есть цхьана хьойди тӀера хьа а ваьлла, вукху хьойдех дӀатасалуй. То есть ты автоматом, ты над собой ставишь, как бы тебе сказать, идеологию религиозную. Неважно, Неправда, ас хьоьга, цундела ас хьуна определить ма дира, что душа требует Бога. Хетий, что душа требует связь с Богом. Делаца юкъаметтиг ю хьан. Сайх олу ас. Давай я на своём собственном примере тебе скажу. Мне очень интересно, я слушаю внимательно. Со хӀокху системан тӀаьхьа кхиъна, со почти шарахь, короче, цхьа депрессия хилар суна. Депрессия суна дукхах дерг хӀунда хилар, со Ӏехавеш вуй шайна ховшехь, со Ӏехавар дуй нах, тешна нах бу бохуш болу нах буй, цара шайна ховш 100%, 150%, цара со шаьш Ӏехавеш вуйла, со использовать веш вуй, со цунах кхетча, сай вайтара а дог ийтӀара сан, и цара шайна хуушехь со Ӏехаварна а дог ийтӀара сан. Оцунах хилар суна основной удар юй и цхьаъ ду. ШолгӀа, ас сайн для себя уяснить динарг хӀун ду, Дала хьо хӀокху дуьнен чу созидать кхоьллина ву. Цхьа пайда бан кхоьллина ву хьо. Хьайна, хьайн доьзална, хьайн гергара нахана хьох цхьа пайда хила безаш бу, и цхьаъ ду. ШолгӀа, Ӏама везаш ву. Бен дӀа а дац, любой хӀума дуй, в разных областях развиваться дан дезаш ву. ТӀаккха кхин бен хуьлуш вац хьох адам кхоччуш. И ду и Ӏибадат. Познавать этот мир, который Всевышний сотворил вокруг тебя. Познавать, узнавать, созидать. Вот и ду и Ӏибадат. Сайн хьекъалехь боху ас. И я для себя это уяснил и поставил эту цель. И я вот так живу последний там год там с чем-то. То есть всё, у меня абсолютно нет никакой духовной пустоты или там каких-то там угрызений. Я знаю, что я максимально каждый день хӀокху Дала сайна хьаделла долу хӀора дийнахьа цхьа жимма бина цхьа пайда бо ас хӀокху дуьнен чохь. Сайна бой, сайн нахана бой, сайн доьзална бой, цхьа пайдехь хӀума доккху ас. Вот со цунах воккхаво. А до этого со эццай пхи ламаз дичахьана, короче, ваьллера, эцца ялсамани а оьхура ас, цхьа космический умматан сагатдора ас. Всё, я за себя переживал. Хетий, в большей степени. Но я не переживал, ну, как тебе сказать? Но разница хӀун ю хаьий, вашина юкъахь башхалла хӀун ю хаьий, ахь эцца космический умматан сагатдеча, ахь ас нохчийн уммат дуй, космический нохчалла дуй, цунна сагатдо. А ялсамане йоьхучу меттехьа аса сайн дена, нанна могушалла йоьху, уггар хьалха со, сан доьзал, то есть со дуьнен чу ваьлла, со кхиъна волу доьзал Дала юьхьӀаьржонах лардар доьху. ТӀаккха, опять же, хӀинца суна и душа ищет Бога бохуш долу хӀума и ду, кхетий, чтобы я знаю, что есть высшая сила, что есть Бог, который сотворил это всё, как бы он это ни сделал. Не стану углубляться, потому что я вообще ноль в этом. Но своё состояние я чувствую, что так, он Дела, то есть ты у своего Творца просишь, чтобы цо хьо юьхьӀаьржонах, зенах, зуламах, тешнабехках хьо ларвар, хьан да-нана могуш-маьрша дахийтар, кхетий хьо. То есть иштта и хӀума ду цигахь, тӀаккха. Йо, тӀаккха иштта сайн Далла Ӏибадат а деш. ладугӀуш ву. Ахьа дуьйцург хӀокхаьрца ас, цхьа шу хан ю, хӀокхаьрца дуьйцуш, дехьарчу воде вукхаьрца дуьйцуш, иштта цхьа ламаз деш, марха кхобуш, дика кӀант вуй нохчо, дика кӀант волуш. Иштта дас-нанас до дера и ламаз, марха деш, иштта дика кӀант хила гӀерташ, цхьана шарахь и разборкаш йина, короче, и паникаш яьхна дац, цхьацца чохь бен, вообще, шуьга мацца заблокировать виш, тӀаккха хӀо чохь кхето гӀерташ бистхуьлуш, дехьа чохь бистхуьлуш, иштта движенеш дуккха а, ахь дуьйцург дерриге со гина ву. Цундела ю сан ник заблудился. Наггахь бракованный хуьлу сан ник, сайн ник ю. Хьан кхин вариант яц. Я либо хьо либо гӀан са ваша. Я хьо либо бракованный хир ву хьо, хьо шина декъе декъаделла долу къоман юкъахь. Я заблудился хир ву хьо. ХӀунда хьо кхеташ вацахь. Хьо бракованный хуьлуш хилча, хьайн ламазаш де, хьайн марханаш кхаба, короче, хӀочу эккхаш, дехьачу эккхаш, хьайн сехьачу эккхаш ду, хьан дерг дика хӀуманаш хьайн ду бохуш, хьайн цхьа лехьо гӀерта, барт бан гӀерта, ну, хьо нахана юкъахь брак хуьлу. ХӀунда хӀокхо цхьа кхетам бу буьйцуш, вукхара буьйцуш кхетам бу. А со шинне тӀе волна тӀехь ву. ТӀаккха заблудиться дина хуьлу. Кхетий, само факт ю. Цундела сан ник заблудился ю. Кхетий со дуьйцу. Суна ца хаьа, суна дан деза, сан понятие яц, суна дика хила лаьа, нохчий хила лаьа. Оьзда доцу ма ца деза, буьйху ма ца деза. Ну, иштта и ламаз до ас дац, кхетий. И цхьаьнга ца баьхчий, ас цхьаьнга до ца баьхчий, до баьхчий, сан къайлаха дичи шуна хуур дац, до ца до. Ну, факт ю и дац. Иштта и сайн дас-нанас иштта деш хилча, и доьзал ду кхин лелош хилча. И ша лело лаьа суна дац, ну, ша ахь бохуш долу хьадис там, хьадис, ма, ша и шо кхача, йоӀ ялор, и хӀума ша дегги ас сайн ца деза боху, ну, ламаз дан лаьа, сан Делаца связь еза боху, тӀаккха со брак хуьлу, со бракованный ву. Я нохчий агӀо бац, ас печать ду. Ас аьлла хьоьга, ас хьалхо ма аьлла хьоьга, Ярагъе хабар дуьйцу, а, Ярагъ боху, хьо Хизре хабар дуьйцу, ма аьлла, сан ваша, ваша, сека ю аьлла. Сека ю. А, со кхетам. Просто со хьоьга, хьоьга цхьана хӀуманна тӀехь тидам балара со. Хьо заблудший хила веза, бракованный хила веза. Мила яха? Суна га ца го, мила, это, Сан Хасар. А, марш, марш вола. Дела маршалла хила хьан хӀусам. Действительно, сан хаа лууш бахьана. Суна ши вопрос ду, хьан ответ дела. Хьан дин муьлхарг ду? ЛадугӀуш ву со. Хьан дин муьлхарг ду? И хьан дин девзаш ву или вац? Мега ду кхоччуш. Ас хьан хаттарна. Сан дин бусалба дин ду, со Дела цхьаъ веш ву. Дийнахь сан пхи ламаз деш ву. Дин девзаш вуй со? Суна пхи ламаз муха дан деза хаьа, марха муха кхаба деза хаьа. И дин довзар далахь, со дин девзаш ву, кхин совнах долу хӀума со девзаш вац. Ламаз дарх-м гӀо дац, до зороастрийцаш деш ду ламаз. Иза гӀо дац. ТӀаккха хӀинца, тӀаккха хьо цхьана кхечу цхьана хӀуманна тӀевизина ламаз деш, кхин деш хӀинца оцу дин хьайна гучудаьлча, и боьхалла гучудаьлча, оцу хӀуманна юкъара дӀаваьлча хьо, примерно бахьана, цхьана хӀуманах хьо цхьана дӀатесна ца хилча, агӀо, хӀинца оцу Freedom нохчо ма боху, хьо хьайна хӀун хиларна кхоьру? ХӀа, дӀатесна вац ас хьоьга, юха тӀаккха хӀинца охьа а хиъна кху чохь. Юха душа требует бара-кх, и хӀинца и ца хилча, да, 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 да. ХӀа, кхоьруш ма вац, и хьан потребность ю иза. ХӀинца стаго сигаьрга уза узий, цунна потребность ю, и стаго тренироваться до, цунна потребность ю. Иштта хьан сан потребность ю иза. Аса сайн потребность хьоьга юьйцу, кхета, хьан, это душевное состояние, хьан потребность ю иза. Кхоьруш вац со цхьамма хӀуманах. Привычка. Это привычка. ХӀа, йо, тӀаккха заблудился, иза ахь бохучу хӀуманна, SML яздинарг ас хьоьга кхидӀа хаттар ладогӀа хӀинца, со вицвалле хӀокхо аьллачу хӀуманна тидам бала аса. Это попытка усидеть на двух стульях. Мегар ду, Дела реза хуьлда хьуна. Аз заблудился, ахь элира-кх, аз мостагӀалле, ца къийсалуш, сан цхьаьнцций мостагӀа дац. Сан вероубеждение кхин а шу цхьаьнгге йийца обязанный вац, шу дац соьга йийца, ас ма-аллара, иза сокровенно хӀума ду. Амма сан сий тӀекхийча саг вацахь, сан цунна царна мостагӀа дац. Цунна Дала мукъалахь, сан нохчо ву, нехан сий лардан, тӀаккха сан сий лардеш хилчахьана, цхьаьнцций девнаш догӀур долуш вац сан шу царна. ТӀаккха шу вероубеждение царна интересно ду суна, а так, нийса юй, харц юй, со бан гӀуртар вац. Кхин цхьа хӀума ду, кхин цхьа хӀума ду, кхин со Ӏатташ. ХӀинца вай цӀахь, 1500 маьждиг ду-кх дина. Я бусулба хила деза. ТӀаккха дина уьш, вайн дика балхана дина ду аьлла хеташ дуй шу? ГӀазкхаша ахча а дуьйш, кхидерг деш, вай иштта дика бохуш. Микрофон дӀайоьллина ца хезна, дийца. ХӀинца вай цӀахь дина долу маьждигаш дуй вайна? Уьш вайн нохчийн къоман дикачу балхана дина ду аьлла гӀазкхаш дац, цунах тешна дуй шу? Ас хӀунда боху аьлча, тахана хьан йолу хӀинца хӀара гучудаьлла вайн, кхана примерно иштта гучудолуш, гучудолуш, Freedom ма боху хӀинца тахана дера Ӏедалчул хӀинца хьалхаваьлларг иштта дац и хӀума, ну, кхана кхин Ӏедал доху вайн, иштта тӀаьхьахӀоьттина ницкъ болуш. ХӀара хӀума иштта ца леладахь, шу доьзалш, шу зударий магош бу тхуна, аша хӀара ца леладахь, шу уьш ду, уьш ду аьлла движение яц, тӀаккха хӀун до вай? Ну, гой хьуна, тӀаккха ахь хӀинца зударий, кхидерг ахь хӀинца сий ду дуьйцург, сий тӀе доладелча, тӀаккха вай вовшах летта цӀий Ӏандо. А хӀинца шишнаш тӀе а хийшош, сий тӀе кхийча дац вай цӀахь? Ну, иза же церан бусалба саг ву-кх иза, ваха а ваха. Нет, хьо вела ма вела, иза же церан бусалба саг ма вара иза, и хьуьлла, цара царна. Собар, собар де. Не, кхетса. Ца хьийзадо, аса-м хьоьга ма дара бах. Царах верг ма вара иза, и хьо Янгулбай вахана тӀаьхьа а хӀоьттина, церан доттагӀа хьан тӀаьхьахӀоьттинехь бац, хьан мила валахь дац бац. Зударий хьабаллаш, кхидерг деш, зударшна етташ, кхидерг деш, кхин и доцург ма дай цигахь, шорта хӀумаш дац. Сий тӀе кхийдар дац и? Ду, ду, ду. ТӀаккха? Беговой дорожка тӀе хӀоттина, кхудина хӀоттина вара. И бакъ и дукха, дукха ма дай уьш, да? ЛадугӀу шуна, Павел. Со ваьлла шуна, Дела реза хуьлда. Бехк ма билла, хӀинца и кӀант вуй, Хизир варий. Цуьнга ала дезаш дац вай и хӀума. И вон кӀант, дика кӀант вуй, вон кӀант вац и. Цуьнца дан дезаш къамел дац. И хӀокху чохь хиъна Ӏийр ву, ладугӀур ду, жим-жима ша цу тӀе вогӀур ву. И ламаз деш хиларх, сразу иштта къасто мегар дац. Нохчи ву вац бохуш. Ламаз дешна хӀун доьху шу? Къастош вац ас, просто делларг хаттар ду, хаттар ду, Дала вац хьуна ас, къастош вац ас, просто пример ю ас яьлла. Хьайна хӀун доьху шу иза? Хьайна хӀун доьху шу, ша доьшуш дерг хӀун доьхуш хууш ву те? ХӀума дац, цхьа жим-жим тӀаьхьакхуьур ву, хӀокху чохь хиъна Ӏийр ву. ХӀокху чохь хилча дика ду, ишнаш, зуькар деш берш чубахка йиш ма яй вайн. Суфиш зуькар деш а ву шуна. Зуькар деш а ву шуна. Жим-жим. Шаьш тӀаьхьакхуьур бу, хӀума дац. Уьш царах мостагӀий бан ца беза, цаьрца хаза къамел деш. Цхьаьний хӀокху чохь Ӏан деза вай. Ала шуьга вицвала лера сан, зуькар деш а ву шуна. Сан, ас аьлларг, цхьа а мостагӀа веш дац шуна, бехк ма билла шу эккхана. Ас просто гайта цунна иштта гучудаккха аьлла ду шуна, сайн мостагӀа цхьа а да вац шуна, чо Дала мукъ лахь. Сан, хьуна Аллаха, Дела юкъахь разница хии? Хьо Ӏибадат хьанна деш ву? Аллахана ву, Делана ву? Это же не одно и то же. Дика хаттар ду иза. Далла Ӏибадат деш ву. И кӀант нохчи дог долуш, нохчи хьекъал долуш ву. И цунга иштта чӀогӀа ала ца оьшу шуна. Я его очень даже поддерживаю и принимаю. Цо нохчалла дийцчахь. Мне, например, всё равно, буддист он, мусульманин он, кто бы он ни был. И ша дуьххьара нохчи ву аьлларг вуй, суна сан даго тӀелоцу-кх. Дала сий дойла хьан, молодец, держись. История Ӏамийчхьана, им проблема йолу ма дацара, дегга меттуттуг да. Надо немножко историю выучить народа. Заз, со и кӀелхьарваккхар. Всему своё время. Ас кӀантеги бо, со кӀанте хьа ву, цуьнца гӀо даккхар, цунна ас вариант предлагать дина. Шайн Деле пайхамар даш ма даха соьца, ма гӀо. Бусалба нах даш ма даха. Со бо, гӀо доккхур ду хьоьга, хӀунда доккхур ду, хьан хьуна? Ахь хьайн нохчалла еза боху, хьайн адамалла еза боху, иццахь, короче, хьуна позици юй, под удар ца ваха. Под удар ца ваха, ахь хьайн диш дуй ахь хьайн ламаз, хьайна Ӏаддита. Зукар хьайна диш ву, хьайна Ӏаддита. ХӀунда хӀокху юккъе хӀокху группа аса дина ахь деш долу хӀумаш дац. ХӀокху группи чохь аса ламаз до, марха кхобу, зукар до, ну, со нохчи ву, бусулба ву баьхча, ты сам себя под удар вставляешь, как бы. Кхетий, хьо дан мишень хуьлуш ю. Дика группи чохь хир ю хьо мишень. ХӀокху группи чохь хир ю, любой меттехь хир ю хьо. ХӀунда аьлча цхьа хӀума хьалаьцна дуьйцуш йолчу меттехь ахь ши хӀума дийца деза. Хьо нохчо хила лаьаш вуй, хьо нохчо хила лаьаш вуй. Собар де, юха ца кхийтира хьуна аьллачун, минотехь собар де. Бусулба нах бен гӀо даккха мегаш дац, дац и? Хьо вообще кхеташ вара сан. Бегаш беш вара сан. Хьажа, сан, собар де, со дукха ваку, хьажа, со элен дукха ца векош, мел хӀара барон. Хьо баккъалла хьо нохчи хӀума дезаш велахь, сан, хьо нохчо дезаш велахь. Хьайн ламаз, хьайн марха, хьайн любой хӀума, хьайна де, хьайн да, хьайн Далла юкъахь хилийта. Сан хоьттуш ву, соьга масийтта хотту хьуна. Хьо бусулба вуй, ас даже прямо салафега де хьуна. Тхо ши бутт хьалха. То Валерий сан приход кхета суна чӀогӀа. Цо иштта цхьа хӀумаш дийцина де хьуна соьга. Хьо бусулба вуй, короче, аьлча, ас на капкан со ца вогӀу аьлла. Дерзийра ас аккуратно салафи дуй. ХӀунда цо со дӀаластий, схьаластий, цхьа ишал туро вагӀа ваьхьа дуй. Сайн хӀума девза дела. Сайн хиъ дела. Цундела заблудился, суна ца хаьа, хьан понятие муха ю. Со уже состоявшийся, уже таг ву, личность ю, тӀаккха со цхьаммо Ӏишал тухур вац, хаттал тухур вац. Аса сан йолу мнение, сайн йолу убеждение дӀааьлла, тахана нагахь санна Пхьармат нохчи ваций, Алманц нохчи ваций, ай, то есть бусалба ваций, Пхьармат бусалба ваций, хьо бусалба ваций, шуна оьшучу хенахь шун нохчи дуй, со шуна гӀонча ву-кх, шуна гӀорталла ду-кх со шуна оьшучу хӀуманца. Любой хӀуманца шу ваша ву-кх шу, шу къоман ваша. Любой хӀуманца. Но со кхеташ вац хьо дукха ваха, дуьлча кхетац хьо. Хьаверза, хьаверза. ХӀитта, хьан со бусулба ву, вац а, и вообще ас цхьаннега и кегадойтуш дац, цхьаннега гӀуллакх долуш хӀума дац аьлла ас прям да. Со нохчо ву, Дала мукъ лахь боху ас. Хьо хила хьайн лаахь иштта боху ас. Со бусулба вацахь ваша ма хетахь, со бусулба велахь ваша ма хетахь, со просто нохчо волу дела хетахь ваша. Нийса бах, и ду ас дуьйцург, хьо дукха вара, ас и ду дуьйцург, ца дӀакхето гӀертарг и ду. Но юха тӀаккха цундела хьо хьажа хьо хӀокху чохь вайши ца хьо бусулба хьо хила гӀортахь, хьо дуьйцахь дӀавуьгу вахьа хьо, хьо вига меттиг ло ахь. Ты даёшь позицию. Ахьа, яхьа, вайшин машен юху хоттал кхус. А вайшин машен хоттал кхус, яхьа, хьо юху дукха вахар. Ца кхус, а машен, а деша а дешан, а деша а дешан, а праваш ягӀахь, ца кхус хьо дукха вахар. А вован оьцу иза праваш, тӀаккха кхус. Цундела хьекъал хила деза, книгаш еша еза, хьайн къомах лаьцна. Мегаш ду, мегаш ду, хьайн дин, мегаш ду, бусулба, бусулба нохчо ву боху, бусулба нохчо ву боху, бусулба деша деш праваш ю. Нохчи бусулба бах со. Всё, хьо нохчи бусулба ву, хьоьгахь, хьо волу нохчи бусулба деша деш правилаш ю хьоьгахь. Хьо уже хотталахь, муха дукха вахар, со хотталахь, хьо хотталахь. Обозначить дан дира иза. Нагахь санна ас деш долу пхи ламази, ас кхобуш долу мархи бутти, нагахь санна и сан правила елахь, и правилаш ю соьгахь. Яц уьш, хьо дукха вахар правила, яц, яц, хьоьга лу ас дехьа сехьа группе чохь хӀунда тӀора хуур ду хьуна, зим дехьа сехьа вар. Хьажа ду хьуна, со тоххар, со иттуза корта баьккхина кхетий, со тоххар кафир ю, муртад ю боху. ХӀетте ламаз деш ву, марха кхобуш ву, массо а хӀума зукарш деш ву, хьераваьлла, тӀемаваьлла, бусулба хила гӀерташ ву. Хуьлуьйтуш вац, сан да ца хуьлуьйтуш ву, со ца хуьлуьйту. Хьан да ца хуьлуьйту бусулба дукха вахар. Цундела хьоьга праваш яц, хьо уже хотталахь ву хьо со. А и праваш хьуна тӀе ца лацало. Хьо нохчо ву бохуш хилча, хьуна тӀе ца лацало и праваш, понимаешь? Хьо хотталгӀа дӀавахалац ву. Вай, иза и хьанна хьалха ца лацалаш, иза тӀе а лаьцна дӀалелош ю-кх иза, тӀе а лаьцна дӀалелош ю иза, хӀокху 28 шарахь дӀалелийна ю иза. КхидӀа лело йолуш Дала мукъ лахь. ХӀинца ахь и праваш хьайн йовза а йовза, тӀе а лаьцна дӀалелош ю боху, вот хӀинца хьуна салаф веза, оцунна капкан цо юкъа ваьхьа аккуратно, Билал хӀун хилар? И хӀун ю иза, и хӀун ю иза, ца хуур ду, до Билал, Билал хӀун хилар оццул аш шайга хаз объяснить деш, со гӀерташ вара оцу ца вагӀий. Хьуна салаф веза, хьуна салаф хьан вогӀий, цо хьо действительно хоттал тухур хьуна. Кхетий хьо, хьуна ца лаахь. Хьожа йо, хьан кхойкхий вай? Дела вазло кхойкху. Хьан тӀелоцур ду? Хьан тӀелоцур ду, хьан бу хьабе? Са сий тӀе ца кхийча хьан, ас любой хӀума. Заблудился. Са ваша, бехк ма биллаш. А, нохчи ладугӀу. Муха яра хьан ник хас? Хасей. Сан Хосе, Сан Хосе. Хьажан, са ваша. То, что ты уже начал задумываться, и то, что ты уже начал слушать, анализировать и так далее, и так далее, иза уже йоккха большой прогресс ю, боккха пайда а бу, тахана ахь нохчийн дин царний къаста а ца веш, и шен нохчаллий тӀехь велахь, и нохчий велахь, оцунна улле дӀаотта ваша ву алар, иза а доккха хӀума ду, Делан къинхетам бу. КхидӀа долу хӀума ша, хьо, со тешаш волу Дела вуй, вай тешаш ду-кх, Делах тешаш нах ду вай, оцу Дала ша дӀанисдийр ду. Хьо сих ца велчахьана, кхидӀа дерг ша дерг дӀанислур долуш ду хьуна, Дала ша дӀанисдийр долуш ду хьуна. Са ма гатде. Просто выводаш ю уьш, хьо сих ца велчахьана, кхидӀа дерг ша дерг Дала ша дӀанисдийр ду. Дала аьтто бойла, Дала Ӏалаш войла хьо волу меттехь. Дала нийсонан тӀехь аьтто бойла вай массеран. Амин. Фридом, чӀогӀа дика хилла, цхьа кхин тема йийци вай, и кӀант хьийза а ца веш. Йийциш, и нохчох чу хьабаьхкинчух тера ду, Алманс, дуккхох чу хьагулбелла хӀинца, и вай нохчийн йозанах лаьцна, и чӀогӀа корта лазаме хӀума дара суна, и вай нохчийн йозанах лаьцна, нагахь санна тӀекхоччохь валахь Тесла хьа а валийна, иштта цхьацца цу хӀуманах лаций, вай историх лаций, кхин дийца хӀума дацахь, вай нохчийн туьйра дийций, иштта вай нохчаллах лаций хӀума дийца вай. Сан, со дерг суьттина хӀумма а ца бохура хьуна. Просто хьо кхеталахь, кхетийта боху хьуна. Со через этого чекхваьлла дела. Кхето, ай, Дела, ай, Ӏад заблудился. Ца кхета, Ӏад тӀе вай ши дӀадижа, да, иза хьо дика а вара, Ӏадича иза, ши хӀинца. Иза юха ма хала ма хета, Ӏад мича дац, ду хьо, иштта къинтӀера валла, хала ма хета, ду, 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 хьо дукха, хӀа, ду, хьо моз да, хьа бету, хӀа. Мегар да. КъинтӀера валла, хала ма хета. Мича дац, ду хьо. Хеза хьуна. Алманс. И вай, цхьацца нохчийн туьйра дийци, цхьацца нохчийн фольклор, истори йийци, цхьа хӀума дийца вай? Пайда хир бара вайн цунах ца хуу хаа. Таханлерчу буьйсанна Ӏадвитунаш е, Ӏадвелла хир ву и, цхьа кхин хӀума дийца, там къехка ма ве и. Пусть он слушает, и цхьа кӀира, ши кӀира, потом он сам ещё ша кхета. А, вай къехкар дац, вай тайпан чӀинхой ду, вай къар ца луш. Короче, къарлур дац кху Дала мукъ лахь. Тайпан чӀинхо цхьа а вуй кхуза. Со ю чӀинхо. О, муха аьлла, Маша. Со нохчо ву. Со чӀинхошин нуц ву. ШайтӀарийн чӀинхо хӀунда аьлла хаьий шуна шайн? Делахь, иштта, юха тӀаккха дийцарш ду уьш. Шун ялсаман йогӀу боху, бакъ дуй и? ХӀаъ, ду хьуна. Иза Хизар, иза дийцарш, легенда олу цунах гӀазкхийн маттахь. Иза дийцарш ду цигахь бес-бесара. ХӀинца цхьаъ хьуна нагахь санна, интересно хиларх дуьйцур ду ас иза. Шиъ дуьйцур ду ас. Цхьаъ, чӀентеш бехк ма билла ас, чӀенте дукха беза баал гергара нах бу, чӀентешка лам берд лаца тарий, йох, шайтӀа-къадар. И шайтӀа-къадар, и вай сторожевой бӀовнаш яц, иза бӀовнаш чохь, шайн тасалучу хенахь, шайн шаьлта тума а яц, шайтӀа царна тасалучу хенахь. Иза, и шайтӀа Ӏехадина баккха цо, иза цуьнан шаьлта дехнарг а делла. ХӀан, со тӀе ца вайтар дика ду, хӀан, хӀара тоха аьлла. ТӀаккха иза, и бӀов уски лекха а йолуш, и чохь вукхунна размахнуться дан возможность ца хилла, тӀаккха хӀокхо тӀе а воьдуш, шегара шаьлта детташ. Иштта бес-бесара ю уьш, ала гӀерта, чӀентешка берда лаца тара. Нохчи хилла, чӀинхо хилла, иштта берда дӀа а тевжина лаьтташ, тӀаккха тӀехволуш чӀентичо аьлла-кх: «Делахь, шу чӀинхой шайтӀа-къар дина ду ма бах, бакъ дуй иза, гойтур дарий ахь иза?» Юха а гойтур ду аьлла, амма иштта чу а вахана хьаэца дезаш. Цхьа кехат ду шен, и кехат хьадана со вахалца, хӀара берда латта бен шен меттана аьлла. И дӀа а хӀоттина иза. И шен чӀенте ваша, шен лулахо дӀа а хӀоттина иза, берда лаца цуьнга. ДӀа а вахана хилла-кх иза. Более реальниг дийций хьуна? ХӀаъ, дийцахь, ладугӀун. Иштта валийна, иштта оха цхьана вахана, кхечу махка вахана, цигара валийна цхьа негар хилла. Негар шеца кертахь, ну, накъост аьлла хир ду, аьлла цунах. И кертахь догӀу, асар деш дӀахӀоттийна лаьтташ хилла, дӀахӀоттийна асар дайта, хӀун дийр дара аьлча, дӀагӀо асар де аьлла. ДӀахӀоттийна хилла, нах тӀехбовлуш, цкъа Ӏаьржа саг гина воцуш, негар гина воцуш, керта хьайсанна шайна гича, шайтӀа моьттина царна. ШайтӀа-къарийн чӀинхо ву аьлла, цундела аьлла, аьлла бохуш хеза суна. Иштта, иза суна дуьхьал хаза ду, Дела реза хила, запомнить дийр ду, аса дӀалоцур ду. Вуьшта вай нохчийн истори тайпанашха лаьцна цхьацца истори книга ма йоьшча, и чӀинхой, из-за географической расположенности, шайн земледелие, скотоводство хӀума лела йиш ца хилла дера, шайн лулахош кхечарна, эца Гуьржийн махка оьхуш, постоянно набегаш еш хилла цара. ТӀаккха, шуна ма хаьа, цхьанна тукхам юкъахь ма дац тхо самодостаточно долу дера, тхо, мы сами по себе были всегда. То есть доккха тайпа ду ала, доккха тайпа долу дера, тӀаккха, цундела и военный союз хилла, кхечара царна экономический союз боьлхуш ца хилла уьш цхьаьнца. Нагахь санна со нийса кхеташ валахь. Сай гергара нах бу сан чӀинхой. Дела возалур ма хилла, бакъдерг деза. Суна мел нислуш волу, иза гергара саг, мухӀал саг. Ну, ас хьоьга ма-аллара, даже кхечу тукхам юкъа а дахана, цхьа тукхамаш юкъахь ца хиларо хьагойтуш ду иза, чӀинхой нах, хала нах хилар. Иштта, кхеча царна уживаться дан, общий язык карабан, лара до тхо Дала мукъалахь. Иза ЯрагӀе, хьо чохь вуй? Цхьа секунд. Цхьа гергара саг чӀинхо ву иза, короче. Цо хӀун дина аьлла? Вай. Иерусалим, цо вахана и, короче, тӀаккха. Цо вахча, Стена плача олуш цхьа меттиг ю-кх цигахь. Оцу тӀе а вахана, вахара йо, иштта, хьайнех, иштта, иштта, вахара йо, цига кхечира йо, дехьа кхечира, хаттар хоттий гергара нах. Кхечира, тӀаккха, хӀун дира ахь, тӀаккха, Стена плача гира шена аьлла, цу тӀе а вахара ша, хӀун дира ахь аьлча. Боже, дай всё хорошее чеченскому народу, аьлла, записка язйина чувоьллира ша. Ахьа муха воьллира и цу чу, нах чу запискаш тӀе, чу записка йолу меттиг ма яц цигахь. Ненаг хьа а яьккхина, сайнаг чу йиллира боху. Астагфирулла. Делахь, хӀинца хӀара ЯрагӀе ас кхайкхара, эцан и сурт дац, и тӀехь лаьтташ хьуна, го ца хаьа сан нохчо. И сурт гича дагадеа сан. И чӀенти тайпах берш хӀинца, сан дуккха саза доьшуш, цхьацца гергарло лелош бераш ду сан. Цара олура суна, ас оха берда лаца дана шуьга аьлча, цара олура, хьол, цхьа, мо да, цхьа пропитание цуманца, иштта хала ситуация йолуш, цхьа период хиллачух тера ду тӀаккха. Вай шуна ма хаьара, вай нохчаш вире жижиг дууш ма ца хилий цкъа. ТӀаккха вир хилла-кх эца охьадогӀуш долу орга дац цу чохь, цу чу а даьжна охьадогӀуш. ЧӀинхочо, о, доккха шелег долу пхьагала ю аьлла, хьала а яьккхина, дӀайийбара цо иза. Цуьнан дайна выход карора волуш бу буй массо ситуацию. Цхьа хӀора тайпа дац, эцеран шай иштта особенносташ йолуш ду-кх вай тайпанаш, дуй, иштта шен основной иштта цхьатера характерный особенность йолуш нах хуьлу-кх, иштта дукха тидам бина-кх ас оцу хӀуманна тайп-тайпана, дуй, нахаца общаться деш. Ду, ду, дӀагой хьуна, иза, иш хууш хилара, дай историш хаара, и цунах, иза кхин гена вала ца оьшу, тайпана, тукхам тӀе вала ца оьшу хӀинца, хӀоранна тӀехь декхар ду аьлла хеташ ву со иза. Мел лахара шен ворхӀе да вовзар. ТӀаккха, эца хьан ден тӀера дӀа кхидӀа хьал, и хьуна хӀинца суна тхан де да суна гина вац. Вот цунна тӀера хьал цара лелийнарш, и церан цхьацца лелларш, цара дийцинарш, цара лелийна некъ дуьнен чохь, цара хӀун лелош хилла, хӀун профессия церан хилла, иштта, и хууш хилча чӀогӀа интересно хуьлу иза, тӀаьхьа тӀебогӀучарна, хьайн тӀекхуьуш болу доьзалшна дийца иза. Дукха дерг дика ца хуьлу, диканиг дукха ца хуьлу олуш цхьа хӀума ду-кх. Цундела хӀокху тӀехь сацор ю ас сайнаг, шу Дала аьтто бойла, Дала мукъалахь. Кхана чу а ваьлла шуьга ладоьгӀуш хир ву со. Буьйса декъала йойла шу массеран. Марша Ӏойла, Дела реза хуьлда. Чу варна. Чу вогӀуш хилалахьний. Хир ву, Хезар.